Astagfirullah Raka, dari tadi aku cariin ternyata dia tuh malah mancing guys. Kirain aku tuh dia udah mandi siap-siap berangkat les. Malah mancing terus cuma dapat 3 biji lagi. Ayo Raka, mana coba dapat lagi enggak? Kalau kamu dapat lagi ya udahlah aku bolehin mancing. Ya ampun guys, kok iya si Raka dapat beneran. Pinter banget nih Raka lama-lama mancingnya. Tapi ya Raka tuh dapatnya ikan betik semua guys. Nah sekarang Raka kamu berhenti mancingnya ya, kamu harus berangkat les. Biarin aku aja yang nyariin ikannya. Malah dia dapat lagi guys. Biar si Raka nggak moncang mancing terus, aku sama si Oong mau jalain ikan yang banyak buat si Raka guys.